Nyob zoo txhua leej txhua tug, kuv vam hais tias mej puav leej noj qab hab nyob zoo. Hnub no kuv xaav lug qha txug qhov website hu ua fastpeoplesearch.com. Qhov website no yog koj tso koj lub npe hab koj lub chaw nyob nwg yuav tawm le no. Nwg tawm koj lub chaw nyob hab nwg tawm koj cov xwm tooj tub si rua txhua leej txhua tug tau pum. Tsi taag le hov nwg tseem tawm koj cov email address hab koj cov npe kws koj tau siv taag lug. Nwg tawm koj cov chaw nyob kws koj tau nyob taag lug hab, hab nwg tawm koj cov txheeb ze. Thov saib ntxiv moog kuv yuav qha mej tshu mej lub npe tawm ntawm qhov website no. Le mej pum no mej yuav tsum moog rua fastpeoplesearch.com/removal. Thaum mej nyem qhov no no ces mej txug qhov page zoo le no. Nwg muaj ob lub button mej yuav tsum click nyob ntawm saab xwm phem hov. Ces muaj ib dlaim kluab no koj yuav tsum tau nyem cov kluab kws puab has tas muaj dlaim es qhov no ces yog street sign los muaj qhov bike. Ces mej yuav tsum nyem cov kluab thwj thwj, ces mej nyem qhov blue skip or next hov no ces mej mam ua laib hab. Tab sis qhov es puab ua rua yug es puab tsi xaav yug muab yug lub npe tshu no ces thaum koj nyem tag ib dlaim kluab lawm koj yuav tsum maj maj nyem qhov next one, rua qhov koj tsi nyem qhov next one ces puab tuaj muab dlaim kluab pauv ces koj yeej nyem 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 ib hnub los tsi laib le. Ces yuav tsum yog tug keej nyem hab tug nyem ceev mas txhaj le laib hab. Mej tuaj saib kuv nyem no kuv tub nyem tsi, kuv mas nyem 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 kuv nyuaj sab taag le yom. Ok, ces kuv ua tau lawm ces koj rov qaab tso koj lub npe hab koj tso koj lub chaw nyob rua ces muaj qhov free search hov koj nyem qhov ib tes. Ces nwg rov qaab tawm zoo le qub tab sis zag no ces nwg muaj qhov remove my record na yom, ces koj nyem qhov ib tes ces nwg tawm qhov record removal complete. So le 24 xuab moos ces koj rov qaab moog tso koj lub npe hab koj lub chaw nyob rua tes koj yuav tsi tshwm lawm. Ces kuv tsuas muab qha mej le no xwb hab ua tsaug kws mej siv mej lub sij hawm saib kuv dlaim video no. Thov qha rua txhua leej txhua tug txug qhov fastpeoplesearch.com es kom puab txhaj le paub moog tshu puab lub npe hab paub ceev faj hab. Muaj ntau tug neeg phem kws siv cov website zoo le no es puab moog tshawb tau yug cov ntaub ntawv ces puab hu rua yug es puab has tas yug tshuav puab nuj tshuav puab nqe ces puab qha rua yug tas puab paub txhua yaam txug yug. Tab sis txhais tag mas puab siv cov website zoo le no es puab txhaj le paub txhua yaam xwb, hab puab txhaj le paub yug cov xwm tooj hab saib yug nyob qhov twg in the past lawm. Thov kom mej ceev faj txug cov tuab neeg phem zoo le no hab. Nwg muaj cov website zoo le no rua qhov thaum ub puab muaj ib co books hu ua Yellow Pages es puab xa rua txhua leej txhua tug muaj koj lub npe, koj lub chaw nyob hab koj xwm tooj. Tab sis tam sim no puab muab phau ntawv hov coj moog rua online lawm ces it gives access to a lot of individuals who use it in the wrong way. So just wanna give you guys a heads up for your parents and your family members about this new website that I found recently. Thanks.